chanchinthar ngaithlatuhai in rengin chibai. Thlamur ni 7, Thawleni, kum 2020. Hmar ṭawnga chanchinthar tiemtu Mercy Lalumpui. A hmasan chanchin tlangpui. Cleven Hmaramnghak TRAU Football Club-ah a lo insawn tah. Manipur Chief Minister le Deputy Chief Minister sinchel ding sukfel. Manipur Education Minister thuhril. Manipur COVID-19 ngirhmun. Mizoram COVID-19 ngirhmun. India le China ramri buoina thua sawrkar inbiekna. Delhi khawpuia hrietzingna lungphun ṭhenkhathai hawng a ni ta ding. CBSE le Facebook hmalak tlang dingin inbifel tah. Tuhin chanchin kimchang lemin. Manipur-a tulaia football khel thiema hming ser thar, tlangval Cleven Hmaramnghak chun Manipur-a football club hlun le inlar tak laia mi, Tedim Road Athletic Union, TRAU Football Club chu zawm dingin Thlamur ni 6 khan inbiekremna lekha an lo ziek fel tah. Hmar tlangval Cleven Hmaramnghak, son of Rohminglien Thiek, Saikot, Churachandpur chu Muvanlai Athletics a inthokin Tedim Road Athletic Union, TRAU Kwakeithel, Imphal Football Club-ah kum 2 sunga dingin a lo insawn fel tah. TRAU FC hai hi Indian I-League-a inkhel ding an ni a, I-League hi Changer thla hapta kar hmasa taka ṭan dinga beisei a nih. Tuiṭhaphaia pieng le seilien tlangval Hmaramnghak Hmar hi Manipur State-a midfielder ṭha pawl tak niin, the 13th Manipur State League 2019-20 season-a a club hlui Muvanlai FC-a point insang tak lo kaipuitu a nih. Ei Hmar tlangval sung um tak hi Zomi FC, Southern Samiti team le Fateh Hyderabad-a hai khawm a lo inkhel ta hrim a nih. Cleven Hmaramnghak hi mi tumru tak, inrui thei thila inthoka fihlim, taksa hriselna ngai poimaw em emtu niin, inkhel mi entawn tlak tak a nih. COVID-19 leia Manipur State-a school hai khar lo ni chu tuta hawng el dan a um naw a, a san chu education nekin mihriem hringna an ril lem a, inchuk lai hai hi venghim ding an nih tiin Education Minister Th Radheshyam chun a hril. School hawng nawk ding chungchang chu Centre guidelines le state-a ground reality ena mipuihai ditthlangna ngaiven zinga hawng nawk ding chau a nih tiin Minister chun a hril. Hi chungchang hi Secretariat-a Manipur mi pu tienga inthoka hung luthai ta dinga skill mapping exercise website hawngna hmuna a hril a nih. Lockdown zoa school hawng nawk a ni huna social distancing um ngei dingin sawrkar chun a hril. Private school haiin student nu le pa kuoma pressure pe thei naw ni haia hotuhai hlaw chungchanga chu school authority-in an enfel ding thu a hril bawk. Thlamur ni 6, kum 2020-a Manipur Chief Secretary Pu J Suresh Prabhu-in thusuok a siem danin, Manipur Chief Minister Pu N Biren Singh le Deputy Chief Minister Pu Y Joykumar Singh hai sinchel ding chu a hnuoia ang hin siemrel le sukfel a ni tah. N Biren Singh Chief Minister-in Home, Personnel, Planning, General Administration Department, GAD, Vigilance, Transport, Minor Irrigation, Tourism, Minority Affairs, OBC le SC, Horticulture and Soil Conservation le department midangin an chel lo hai hrim hrim chel sang a tih. Y Joykumar Singh, Deputy Chief Minister-in Finance, Science and Technology and Economics and Statistics, Information Technology, Department of Municipal Administration, Housing and Urban Development, MAHUD hai chel a tih. Manipur Chief Minister le Deputy Chief Minister sinchel ding hai hienga sukfel theia a hung um tak hin Manipur BJP sawrkar buoi chu thawk khat ṭhat a pan deu tah niin an lang. A hma khan Pu Y Joykumar Singh, Deputy Chief Minister hi sinchel nei loa um a nih. Manipur sawrkar COVID-19 Control Room-in Thlamur ni 6 zan dar 7-a thusuok a siema chun, liem ta darkar 24 sung khan mi 24, nuhmei pasari le pasal 17 hai chu a kai thar hmusuok an um thu hril. Hieng a kai thar hai hi district hrang hrang, Imphal East-a pathum, Jiribam-a pakuo le Senapati District-a 12. Tu chena COVID-19 positive case hmusuok ta po, 1390, an voi mek active case 656, damfel ta po 734. Tuhin Manipur puotieng chanchin ṭhenkhat. Mizoram Sorkar Directorate of Information and Public Relations in Thlamur ni 6 zan dar 5-a thusuok a siema chun, Mizoram State sunga case hmusuok ta po 191, an voi lai mek active case 58, damfel ta po 133. Ministry of External Affairs, MEA in Thlamur ni 6-a thusuok a siem danin, India le China ramri kara buoina le inzawmin rambung palaihai chu tlung le ṭha taka inbiekna tarik ni 5 khan nei a ni thu a hril. Ajit Doval, National Security Advisor of India, NSA le Wang Yi, State Councillor le Minister of Foreign Affairs of China hai chun phone hmangin tlang tak le inpawna ṭha tak neiin an inbiek thu a hril. Line of Actual Control, LAC-a a tu tieng tieng khawm hnungtawla inkei dei ve ve dingin an inbiek rem. Inremna le muongna tluntling a um theina dingin inbiek sunzawm pei ṭha an tih. Hi ding hin Working Mechanism for Consultation and Coordination for India-China Borders, WMCC hnuoia inremna protocol siema thaw tlang pei dingin thutawp an siem niin Ministry of External Affairs chun a hril. Sorkarin thusuok a siem dungzuiin Delhi khawpuia Archaeological Survey of India, ASI in a enkawl hrietzingna lungphun monument hmun poimaw 173 hai chu thla thum neka tam khar a ni hnungin Thawṭanni khan hawng ṭan a lo ni nawk tah. Hieng hmun poimaw hai lai hin Qutub Minar, Humayun's Tomb, Red Fort, Safdarjung Tomb, Purana Qila, Feroz Shah Kotla, Tughlakabad Fort hai an ṭhang. Hieng hmun poimaw hai hi Archaeological Survey of India, ASI hai humhimna hnuoia um le UNESCO World Heritage Sites an ni bawk. Hi hmun poimaw sir nuom hai chun hmaituomna mask bun seng ding a nih tiin official thusuok chun a tarlang. Red Fort-a hin dan naranin ni khata mi 72000-in an kan hlak a. Humayun's Tomb hi 6001 inkar le Qutub Minar-a mi 81,000 velin an kan hlak anga ngai a nih. COVID-19 hripui leia March ni 17 inthoka khar a lo ni ta a nih. Central Board of Secondary Education, CBSE chun Facebook le thaw tlang dingin thutlukna a lo siem fel ta. Facebook hin CBSE zawmtu school affiliated hai chu Centre for Social Research, CSR le ṭhangkawpin zirtirtuhai, teachers le inchuklai hai chu a thlawnin training peng a tih. First phase sawngkhatna zirtirtu mi 10,000 chu hrietna sukzauna dingin augmented reality, AR hmangin online fe thlengin training peng a ta. Inchuklai 10,000 hai kuoma training pe bawk a tih. Sawnghnina inchuklai mi 30,000 ta dingin training pek a ni ding thu Ankhi Das, Director Public Policy India, South and Central Asia chun a hril. Hi thu hi Facebook for Education Program in India ti changchawia Facebook hmalakna a nih. Human Resource Development Minister Ramesh Pokhriyal Nishank chun CBSE le Facebook hai inchukna tieng ṭhangtlang dinga an hmalakna hi lawmum a ti thu a tarlang. Awle, khanghai po kha tuta ṭuma Hmar ṭawnga chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu a nih. Ngaithlatuhai hun hmang inhawi.